Bon bini un bia mas den e podcast di Directiva di Skolnan Katoliko. Awe nos tin huntu ku nos señor Tyron de Palm. Señor de Palm, bo mes kier a introdusí bo mes promé? Sí, bon, danki pa e oportunidat i felis atardi. Un dia bendishoná pa un i tur. Mi kier a sali bisa mi nòmber manera ya menshoná ta Tyron de Palm. Mi tin 56 aña pa ta eksakto den enseñansa. Dikon mi ta bisa 56 aña? Pasobra mi tin 22 aña ku mi a sinta den banki i sobrá 34 aña pará den otro banda. Mi ta un persona ku a traha hopi aña den enseñansa. Mi a traha na diferente nivel di enseñansa. Mi a traha na mavo, havo, vwo, SBO, di dia, djanochi. Mi a traha na bedrijfsschool, ya. E ultimo 24 añanan mi ta den directie di RKMTS. Anto kesey tambe mi ta trahando ku hopi instancianan tambe. Daardoor bo ta haña ku tòg mi a bou op hopi experiencia riba e area di enseñansa. Anto p'esei mes mi a wòrdu eligí tambe pa awe duna algun informashon tokante di esaki. Ok, señor De Palma menshoné awor kaba SBO, splika nos, kiko ta SBO, kiko ta para p'e? Bon, SBO, mi tin ku kuminsá ku splika, promé ku mi splika SBO, mi kier a sali tòg splika heel kòrt VSBO. Dikon? Pasobra VSBO tin un V su dilanti. E V ta pará pa Voorbereidend Secundaire Beroepsonderwijs. Ta un preparashon pa hiba bo despues na SBO. Ya, ma nos konosé den VSBO tin diferente nivel i sektor. Tin AGO, PBL, PKL, TKL, e ta diferenshá di parti práktiko i tambe nivel. Ora bo kaba di wòrdu prepará enanan, bo tin ku drenta un SBO. Bo na SBO tambe nos konosé nivel. Tin un situashon si kaminda hende tin e pensamentu ku por ehèmpel e SBO òf MTS ku tambe ta kai bou di SBO ta mesun kos ku MBOnan di ántes. Ta p'esei bo ta haña hopi biaha ta bisa bo, si, pero e hóbennan di awor aki ku sali MBO ta otro for di hóben ku a sali un antal jaren geleden, algun aña pasá, patras. Esei ta klòp, pasobra ántes tabata duna solamente nivel kuater. Den SBO nos a duna kuater nivel, nivel unu, nivel dos, nivel tres, nivel kuater. Hoben por drenta na e nivelnan ei. Ora e drenta na nivel unu òf dos, asta tin oportunidat ku ora e kaba e nivel ei, e por subi di nivel. Pero e por bai traha tambe, anto si e tin nivel kuater, e por bai tambe HTS òf bai Hulanda bai sigui studia. E nivelnan mi sa ku no ta bisa hopi, p'esei mi kier a duna djis un splikashon chikitu ku anhand di un ehèmpel. Stel bo tin un garashi di outo. Bo tin un garashi di outo kaminda hende ta bin trese nan outo pa bin drecha. Den e garashi di outo tin diferente personal. Bo tin personal ku tin ku zòrg organisá, zòrg pa e lugar ta limpi, zòrg pa tur material t'ei kaminda nan mester ta, zòrg pa tur gereedskap ta limpi, laba piesanan, laba e outo. Tur esakinan, esei bo por mir'el komo e nivel unu, ku ta e asistente. Si bo bai un tiki mas ariba, bo ta haña bo ku e nivel dos. E nivel dos ya kaba ta un monteur. E monteur aki sa di trese algun kambio i adaptashonnan ku tin mester pa e motibu ku bo a trese outo pa bin drecha. Pero e nivel dos aki ta un mekániko, pero aina e no ta kompletamente un mekániko. P'esei bo tin e nivel tres ku si ta e eksperto ku ta duna instrukshon na e nivel dos kiko e tin ku hasi. Bo por mir'é komo e voorman den e empresa, den e garashi, korekto. I por último, E garashi, bo tin un tin bia bo ta haña bo ku hende ta mèldu zik, bo mester traha un skema, bo mester organis'é, bo mester bestèl piesa, bo mester atendé ku e belasting, bo tin ku atendé salario. Anto esei ta parti teorétiko, anto esei ta nivel kuater. Ke manera asina bo ta mira ku tin diferente schakel, anto esaki nos por vertale na otro empresanan tambe. Pero mi ke bisa esaki si. Kada un di e skakelnan aki ta mesun importante. Si bo no tin nivel uno, bo tin problema den bo garashi. Si bo no tin nivel dos, nivel tres òf nivel kuater, un di e skakelnan aki no ta funshoná, bo tin problema. Kementi tur kuater ta mesun importante. E alumno, kementi si e drenta na nivel uno, Ora e kaba nivel uno e ta haña su diploma, bai nivel dos e ta haña su diploma, asina e ta sigui. Sí, no ta yama e opstapelen kaminda por, pasobra no ta tur kaminda por. Ja, paso en prinsipio eigenlijk bo ta leid un alumno op pa bai traha. A veces nos ta traha hopi serka ku merkado laboral. Nos ta hasi nos marktonderzoek, eigenlijk e ROA ta e instansia ku tin ku hasi esaki pa gobièrnu. Nos ta traha huntu ku ROA, ku ta Raad van Onderwijs en Arbeidsmarkt, i pero nos tambe ta hasi nos onderzoeknan pa wak kiko e merkado laboral tin mester. Anto nos ta adaptá nos kuríkulo e ora ei p'e sirbi e merkado laboral. Asina e hóben ta sali, e ta drenta den e merkado laboral i funshoná mesora. Ta p'esei nos ta kombiná e parti teorétiko ku e parti práktiko i e parti ku nos yama stasje, hopi importante pasobra nos tin ku ofresé, nos tin ku sirbi e merkado laboral ei for. Si e pasa tur kuater nivel e tin kore stasje kuantu bia? Dos bia? Depende kua nivo. Pasobra si bo tin nivo ei no bia ta un aña te hooguit dos aña, nan ta yama e nominale jaren. Bo tin nivel dos ku tin bia ta dos aña, anto nivel tres, tres aña, nivel kuater ta kuater aña. Pero, ora bo sali nivel dos ku bo bai nivel tres, bo no ta drenta e eerste jaar di nivel tres. Bo ta drenta un tiki mas haltu meimei den e opleiding di nivel tres, debí ku ya bo haña sierto preparashon kaba, sierto términonan final ku bo tin ku haña, ku nos ta yama eindtermen, baya nan kaba. Anto bo ta bolbe haña nan atrobe. Bo ta drenta un tiki mas haltu, tin bia e ta tuma bo un aña pa bo kaba e siguiente nivel. Bo no ta kuminsá helemaal beneden. Kimen depende ku un mucha ki nivel el a kaba na vsbo, esei ta determiná na ki nivel tambe e ta drenta na e sbo. Hopi bon, korekto. Si bo kaba PBL, hopi bia bo ta drenta nivel dos. Si bo kaba PKL, ku ta Praktisch Kadergerichte Leerweg, bo ta drenta nivel tres. Anto si bo ta kaba e TKL, ku ta e parti mas teorétiko, ku ta Theoretisch Kadergerichte Leerweg, einan bo ta drenta e nivel kuater. Ku ta un opleiding tambe, manera mi a splika hoy den forma e voorbeeld di garage, hopi teorétiko. Dus ta un hende ku ta dominá Excel, ta dominá tur e partinan aki, teorétiko. SBO su e vishon ku e mishon ku tin RK Schoolbestuur tin ku su SBO-nan. Splika nos esei. Bon, RKCS ta pará pa norma, balor, ya, ta hopi importante pa bo tin esakinan in place, ya. Disiplina ta hopi importante pa pa RK Centraal Schoolbestuur, ya. Ta p'esei mes bo ta haña ku den vishon nos ta pará pa produsí profeshonalnan kapasitá ku por traha independiente, pero ku por traha den ekipo tambe. Anto pa bo por traha den ekipo, tin sierto reglanan ku bo tin ku kumpli kuné, pa bo por dialogá, pa bo por diskutí, kon nos ta bai om ku otro nos ta traha den ekipo. Dus einan bo ta haña ku nos ta focus hopi riba e parti ei. Pero e norma ku e balornan tambe, nan ta ankrá den e fe di katóliko. Ke mester ta hopi importante. Pasobra dikon e ta importante? Ora ku bo bin ku norma, ku balornan ankrá, bo duna e mucha esaki, e hóben, bo ta duna un bon fundeshi. Ora bo duna un bon fundeshi, ta algu stabil, anto ora bo por bou op riba dje hopi mas fásil. E ta bira un mihó hende, e ta komprondé otro hende mas mihó. Ya, anto e por bai om tambe ku otro hende hopi mas fásil, pasobra e ta pensa a base di e norma ku e balornan ku el a risibí na RK Centraal Schoolbestuur, ku ta e normanan basá riba fe katóliko. E no ta un, e no ta formashon, no ta enseñansa so, pero e ta formashon di e e persona tambe komo Komo hende. Den futuro kon e ta sigui funshoná den un sosiedat. Ta p'esei mes bo ta yama ku nos ta papia di orden, desensia, disiplina. Mind you ku mi no a bisa i meimei, pasobra ta bo tin ku mira komo un frase. Ta orden, desensia ku disiplina ta hopi haltu na RK Centraal Schoolbestuur, tantu pa su personal komo pa nos studiantenan. Ok. E trayektonan, diferente trayektonan ku tur e skolnan nivel SBO ku di Centraal School, RK Centraal Schoolbestuur. Splika nos kuantu nan ta, kua nan ta? Ey, nan ta basta. Mi tin ku bai spik un ratu si. Frater Aurelio, SBO, mi tin ku bisa si, tur nos SBOnan ta bon situá. Ke meni bo ta yega fácil ku bus, ta Saliña gran parti, ke meni transporte pa bo yega skol no ta problema. No ta problema. Frater Aurelio tin e área di atministrativo, e parti di computer, komersial i tambe e parti hurídiko. Maristella SBO tin e parti di horeca, manera nos sa awor aki horeca ta den bloei, creciendo enormemente, debi cu turismo tambe ta creciendo enormemente. E parti di turismo tambe bo ta haña na Maristella SBO, panaderia y cuido di aparencia. Eligia Martir, bo ta haña bo tambe cu cuido, pero esei ta cuido general. Cuido den hospital, clinicanan, etc. Bejaardenwoning, etc. Anto na RKMTS bo ta haña e area tecnico caminda ainda bo tin locual nos yama werktuigbouwer, electro, bouwkunde, etc. Diferente nivel. Ke men di voor ieder wat wils. Correcto. Cada sector di ta wòrdu bon representá den RK Centrale Schoolbestuur su SBO skolnan. No ta existi un sector ku no ta wòrdu representá. Ke men kada sector tei, anto kada sector ta bes ta draai tambe na un nivel ku RKCS ta hopi orguyoso di dje debí ku e resultado ta papia pa su mes. Nos resultado na final di skoljaar hopi bia nos examen resultadonan ta hopi haltu. Ya. Inspectie bia pasa hasi e basiskwalificatie ku nan kier a check kuné kon ta para ku e SPO skolnan i mi tin ku bisa tur SPO di RK Centrale Schoolbestuur a score hopi base hopi haltu riba esaki ke men di ta kalidat nos ta deliver na komunidat. Papiando di kalidat i huntu ku esei tambe mi ke bai den parti di modernisashon, digitalisashon di enseñansa nos ta papia hopi riba dje kon ta para ku e Saki na e skolnan SBO di Direktiva di Skolnan Katoliko. Bon, mi tin ku bisa nos ta hasi uso di hopi material, di hopi makinario tambe, ekiponan sofistiká. Pero, nos no tin un gaña tampoko, falta di finansia ta pone ku tin ora bo no por yega na e ekiponan aki. Pero e ora bo no ta para ketu. Mi ta duna un voorbeeld. RKMTS tin komo 12 aña kaba ta traha ku Isla. Nos hóbennan no stazje, pero nan ta bai a lès den Isla. Debí ku Isla tin e pòmpnan ku tur e makinarionan, tur e ekiponan sofistiká, nos dosente ta bai huntu ku e hóbennan Isla, anto e ta pasa henter un dia, anto nan ta haña lès den Isla. Tambe nos tin soortgelijk, nos ta traha ku Damen tambe. Mi por duna un bon ehèmpel tambe, nos hóbennan ta haña terreinmeten, midimentu di tereno. Nos sa ku kadaster tin sistema hopi sofistiká. Nos a pidi kadaster, anto mi ke yama un danki na Isla i kadaster i Damen, pa asina ta entre otro algun voorbeeld, tin mas, ku nan a bin ku nan dronenan sofistiká te na nos skol, nan personal a bini. Duna nos hóbennan tur e informashon kon e dronnan aki ta midi rònt Kòrsou, anto kon nan ta wòrdu programá via di kòmpiuter. Kemende si nos no tin e, nos ta bai busk'é. Sea ku empresa, sea nos ta invitá empresa pa bin duna el na nos skol òf nos ta bai ku e hóbennan bai mustra nan esaki. Anto esaki ta konta eigenlik no pa MTS so, E ta konta pa tur otro SBOnan den bou ku ta kai bou di RK Centraal Schoolbestuur. Te manehi tin ta hiba. Banda di lokual e skol ta ofresé na enseñansa, bo tin tambe e guia personal di studiantenan. To mi ta maginá mi tambe e ta un totalidat, e ta skol, studiante, mayornan. Korekto. Kon e guia ei ta bai? Kon er direktiva di skolnan katoliko mes ta duna empuhe i estímulo na e guia total ku e alumno tin ku haña? Bon pregunta. Nos dosentenan ta haña nascholing. Nos ta meti ora nascholing, bijscholing, omscholing, herscholing, you name it. Nan ta haña formashon riba e parti aki. Nos tin un struktura ku nos ta kana den skol di kuido. Den kada un SBO tin un struktura di kuido ku a wòrdu derivá for di esun di RK Centraal Schoolbestuur. Anto nos ta disadapt'é pa nos skol, di kual bo mentoranan tambe ta wòrdu bon formá. Primer bo tin e dosente ta duna lès, ke tin kalke problema ku kalke studiante, ke e mes ta por solushoná, e ta verwijs dor na e mentor. E mentor tin un afdelingscoördinator ke por bai serka dje. Mind you, anto ainda si bo no a keda kla, bo por bai lokual nan sa un interne begeleider ku ta guia mentorenan den skol. Anto si e tampoko no por keda kla, bo tin maatschappelijke werkster di RK Centraal Schoolbestuur ku e ta join huntu kuné anto buska un solushon. pa e situashon. Hopi bia nos ta yan anto pa pone mucha back on the right track. Sí. Ya? Anto esei ta funciona a la maravilla. Awor e aanmelding, e registracion a habri? No, ainda no. E fecha precies pa registra, anto kiko bo tin mester di dje, ta pone riba rkcs.org, mi ta ripiti, rkcs.org, e nan tambe riba e E portal? E portal tambe. Riba parti Facebook tambe bo ta haña, Instagram tambe bo ta haña tur e informashonnan aki. Mi ta rekomendá un i tur pa subi riba www.rkcs.org. Anto bo ta haña tur e informashonnan di e SBO ku bo ta deseá. Tantu kon pa bo komuniká ku e skol, kiko e skol ta ofresé, anto tambe ki dia e inskrijvennan ta, anto ki dokumentu Bo tin mester dia di inskripshon. Esei inskripshon, pero nan por registrá for di. Nan por registrá si e aanmeldennan a habri kaba, korekto. E aanmeldennan a habri kaba, awor ki nan por registrá e mesun kaminda atrobe. Riba e portal? Riba e portal ei nan por registrá. Anto nan por mèld mes an ku ta hasi e trabou hopi mas fásil. Pasobra dia di inskripshon, si bo no ta aangemeld, Bo ta haña bo ta pasa por ta henter un dia pa pasobra nos tin mèld bo an, nos tin siendo si bo mèld bo an ya nos ta Tur e informashonnan Tur e informashon. básiko di bo ta ei kaba. Ta ei kaba ta gewoon nos ta yama bo korigí kontrolá despensa e e datosnan. Bo tin ku bin ku bo diploma. Diploma, cijferlijst. Bo ta firma algun documento, nos ta trae dai un contract cu bo tambe si. Nos tin un onderwijs overeenkomst, cu nos ta cera cu e studiante, hunto cu e mayor tambe ta firma. Esey ta un acuerdo cu nos tin, ya, con nos ta bay om cu otro. Cambia tur locual nan a splica atrobe awor di norma, decencia, disciplina, lo mester bin bek den dje, y con nos ta comunica cu otro den scol y kico nos ta verwacht di e hoben, kico e hoben por verwacht di nos tambe. So ta bilateral e ta. Un alumno ku no a bai VSBO, tin otro skolnan ku nan por stroom in e MTS? Nan mi puntra asina ei. Of ta mester mester a kanda trayekto di VSBO? No. Bon pregunta tambe. Nos tin instroomvrij pa tantu nivel dos ku nivel uno. Pa nivel uno bo mester tin VSBO pa bo drenta. Sierto opleidennan tambe pa nivel dos. Bo no tin mester un preparashon di VSPO, manera mi a splika hoy, pa bo por drenta. Ya, bo por drent'é drempeloos. Sí, ora- Basta bo Pero tin, ta kumpli. tin sierto, ora, duna un ehempel, si bo bini for di eh, kua, kua, kua skol, ora i tòg bo por drenta. Eigenlijk, mi nos a bisa, nos no ta wak diploma. Ah, ya. Ku por ta bo tin funderend onderwijs, bo a bai traha tres òf kuater aña, Ya, bo ta den e edat ainda si kaminda enseñansa liber t'ei, ta paga pa bo. Anto e ora ei bo por drenta alsnog den SBO sin tin mester tin un preparashon otro. Pasobra e e nivel uno ku nivel dos, manera mi a splika ora ati, ta nivelnan kaminda e preparashon ta hopi práktiko. Ya. Oké. E alumno mes, nos a papia hoy di e totalidat, kon bo ta gui'é, etcetera, kon nos ta atendé ku otro, pero tòg un kiko señor De Palm por bisa di e alumno, dun'é un konseho, tene ke bini ku e aktitut aki bon anto e ori nos ta logra, ki por bisa? E ta bon pregunta tambe. Lokual ku mi por bisa ta ku Ora mi aserká empresanan, empresanan ta bisa mi, Meneer De Palm, bosan ta hasiendo un bon trabou, pero aki aya, si bosan por adaptá i mehorá algun punto, ta hopi bon. Anto kiko e puntonan ki ta? E puntonan ki ta riba e beroepshouding. Pasobra nan ta bisa bo, wak, e konosementu, bosan ta duna nan e konosementu básiko, Sobrá konosementu nos mes ta sigui duna nan, pero e komportashon òf e beroepshouding, si riba esei bo sa bo mehorá un tiki, lo ta hopi bon. Ke men di ki ta pasa? Ora e hóben drenta serka nos, e mester komprondé ku fo'i ora e bai stazje, e tin kuminsá ku komportá su mes konforme reglanan tantu di e bedrijf komo di e skol pasobra ta representá e skol. Nos ta hinka esei fe trempan den hobennan, bo por ta speels, bo por ta wega, akinan si nos ta den algu serio. Ke men di kuestion di kana ku kason bahá etsetera ku kosnan ei, akinanan no mas. So ta kos serio tin, bo ta bai tra, bo ta drenta kas di hende, bo ta drenta empresanan, bo mester drenta representabel, anto bo mester kumpli bo mes ku regla. Anto ta p'esei for di ora nan drenta nos ta keda riba nan, riba nan pa forma nan. Ke men di si nan tin esei, anto e ora ei si nan no tin mes nos ta duna nan ei. Ok, finalmente mi kier a puntra kiko ora e alumno kaba su MTS? Ke su posibilidatnan pa si e ke sigui studia, si no ke bai traha ainda, si ke sigui studia, upgrade su mes. Kiko tur ta e posibilidatnan ke tin na Kòrsou òf pafó di Kòrsou? Ok, na Kòrsou, manera mi a splika awor tin kaminda, tin posibilidat ku bo por hasi nivo verhoging, bo por subi di nivel, di dos bai tres, di tres bai kuater. No semper ta posibel. E kaba kuater. Si, si e kaba kuater, bo por bai aki na UC òf tin otro universidatnan ku nan por bai tambe. Bo bai hasi bo HTS na Hulanda. Hopi di nos hóbennan ta bai UC ora nan kaba nivel kuater aki na Kòrsou i mi tin ku bisa mi tin algun di nan ku ta dosente tambe aktualmente huntu ku mi. Ku a pasa e trayekto ei bai UC kaba na HTS hasi nan PG ya ora nan kaba esnan pedagógiko aparte getuigschrift pa nan por bini bin duna lès. Anto mi tin basta di nan aktualmente den den mi skol. Ok, ke esei ta un satisfakshon. Korekto, bo ta mira den kara kaba ku mi ta hopi kontento di esei, pasobra esei ta mustra bo tambe kon nos ta produsí kalidat. Señor De Palo, mi kere yama bo danki pa e informashonnan. Tin algu, un mensahe último ku kere duna? Bon, último mi ke bisa vooral mayornan ku ta skuchando nos, ku ta huntu nos ta hasi eigenlijk e diferensia. Huntu nos ta traha riba futuro di e yunan. Ke men skol i tambe kas huntu lo skohe pa un mihó desaroyo i ami lo a rekomendá manera mi a splika aworati pa e hóben tin un bon fundeshi, un bon base, skohe un skol di RK Centraal Schoolbestuur kaminda orden, desensia i disiplina ta hopi importante. Anto e e balor i normanan ta ankrá den e fe katóliko. Anto ora bo sa sigur ku bai hinka bo yu.